Alitalia, proveniente da Belluno e diretto a Venezia Santa Lucia, delle ore 15:40, è in arrivo al binario 6. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma in tutte le stazioni. Il treno regionale veloce proveniente da Verona porta al Moto.